Lata treningów, teraz czas nagrody, to już jest poziom mistrzowski. Ponad 20 walk zawodowych, ponad 100 walk amatorskich. Przełamywanie własnych słabości, charakter, żeby się podnieść po klęsce. Sportowy tryb życia, pokornie nie próżniach, to właśnie wyróżnia zwycięzcę. W dążeniu do celu determinacja, teraz skupienie i koncentracja. Nie mówi dużo, cisza przed burzą, po gongu zacznie się akcja. Taktyka to twardy styl bijatyka, wywiera presję, to przyniesie skutek. Sierpy i haki, jako Kansaki, siła fizyczna jest jego atutem. Silny każdy przez to cios, low kick jak Ernesto Host. Backfist, styl co ma we krwi, przekmin, wciąż systematyczny wzrost. Ktoś tu już rzucał teksty przechwalcze, potem wyłapał na ryj torpedę. Szacunek dla wojownika po walce, ale tu wygrywa tylko jeden. Ola ciaranie, idź panie Kresek, na wieczny melanż odsłonić swój czas. Życie sportowca pełne wyrzeczeń, spełnić marzenie i wywalczyć masz. Ulica wciąga jak ruchome piaski, wabi to młodych, ten klimat toksik. Źle się to kończy jak w filmach akcji, jego z ulicy wyciągną kickboxing. Ring, kickboxing team, tu jest najlepiej, ty lepiej nas będzie to mniej. W życiu jak w ringu, efektów brak bez treningu. Wojtek Adamski sensei, liczy się pasja, dobre metody. Czy duży ring, czy mała salka, potem wychodzą na dobre te schody. Jak trudny trening, to łatwa walka. Kiedy kończą się tlenu zasoby, to jest prawdziwy sprawdzian dla męstwa. On walczy z serca i walczy z wątroby, przeważa szalena strony zwycięstwa. Niby to soku, a kopie jak koń, więc nie lekceważ, bo to się zemści. Trzyma w zanadrzu tą ukrytą broń, kiedy wygrywa tą walkę na pięści. Za chwilę gong i każdy rekord przestaje mieć jakieś znaczenie. Zerowany kąt i tylko jeden za chwilę tu spełni marzenie. Komuś zwycięstwo ucieknie przez palce, ktoś po wygranej przejmie tu schedę. Szacunek dla wojownika po walce, ale tu wygrywa tylko jeden. So